Welcome. I hear my dear though. How far today? How the children? Where dem? Dem don sleep? I never see any of them since. Dem don sleep. You wan eat first, abi you wan first go baff? My very last word though. Maybe I go eat later. I wan go sleep o. So you wan go sleep? So you wan even sit down sef? You just, which kind boring wife you be sef? You too boring. Ah, your husband dey come for you to sit down, make we gist. You just wan go sleep. Go. Ah. I be boring wife. Which time you say dey close from work? I close around 5. Wait, wetin be time now? 2 minutes to 12. And you just new enter house. Eh? You just new enter house. Person wey close since around 5, you just dey enter house around 12. You dey call me boring wife. You see, when we dey Nigeria, Monday to Saturday, you go go work, you go enter house for night. On Sunday wey you manage carry us go church, you go dey pray make pastor quick preach finish. Once we reach house, na so you throway us the way woman throway brassiere from breast. You go dey run, I dey go meeting, I don late for meeting, I don late. Till in the night before we go see you. I come dey pray to God make he change you. God come answer our prayer. We come still comot for Nigeria. Now, na you dey follow the owner of African shop dey close the store. If the owner of African shop wan lock door, na you dey help am lock door every blessed day. Tomorrow dem say women dey spoil their children, women dey spoil their children, women dey turn their children face against their father, women no dey let their children dey spend for their father. Tomorrow una dey wonder why e be say na so so happy Mother's Day, Mother's Day, Mother's Day. Why children always love their mother? Every day. You think it's all about going out to work the money. Your money dey important to us o. We appreciate your money. But one thing wey you suppose know be say, that money, if you no dey to give us, we go fit work that money for ourselves. Your children will grow, they will work the money. But you see something wey be say dem no fit get, na that fatherly attention. That time wey you spend with us, even if na 1 minute of your time, 1 minute of your quality time wey you spend with us, e dey very important. You go close from work around 5, you go go sit down for African shop. The highest thing wey you go do for there na to drink, talk the one wey you suppose talk and the one wey you no suppose talk. If you buy that beer, you buy beer, you buy malt, you buy juice, you carry am come house, you sure say we no go appreciate am? That gist wey you wan go gist for there, you sure say me I no fit follow you gist am? That talk wey you wan go talk, politics, politics wey no concern you. Fine, we want a good government. Politics wey no concern you, you no be politician. Even politicians, some of them dey follow their wife dey discuss the matter. You are there, you go use all your energy argue. But who suppose tell you shut up, go tell you shut up because of matter wey no concern you. Who no suppose tell you shut up, e go tell you shut up. Small small children, na your name na dem come dey play. Dem no even dey call you bros again. Na your name dem come dey call. You cannot come home and spend time with your children. Wetin dem go miss about you? What exactly are they going to miss about you? Is it just about the money? You cannot come home and say, "Let's play, let's watch cartoon." You no even know your children. Your children don dey used to the fact say daddy will not come. Once they eat, they will go bed, go sleep. And you're asking me to spend time with you around 12? Woman wey don dey work since morning. Time wey I suppose take sleep. Time wey I suppose take lie down, put hand for husband body. Na now the husband dey come. If you do finish now, you go come inside house, you go see open leg. If I say no, I no go open leg, they'll say the woman is denying her husband. Why not? Woman wey no happy go open leg? Na happiness dey take dey open leg. Na woman wey happy na dey open leg, e go sweet am. No be the one wey be say I dey front face dey open the leg. Whether I go even see energy take baff today, na only God know. And you say I boring. My dear, just as you dey spend time with your people for African shop, dey spend time, dey drink beer, dey while away your time, you feel say na dem important pass. Me, I don spend all the time wey I get with my children, and now it's time for me to sleep. If sleep never worry you, you fit still go back go meet your people. No expect make me follow you sit down by this time. Spend time with your children, because that's all that matters. That's the only thing they will miss you for. Not all the time money, money, money. You wan go African shop. Now make I come spend time with you. Abeg, the only favour wey you get for me this night, I know say you no see energy take baff, because right now heat dey smell for your body, the drink wey you drink dey smell follow you. If you pull your shoe and you pull your cloth, no leave anyone for here o, because I get enough work to do tomorrow. I no fit add this one join am. Na the only time wey you spend with your children na dem remember you for, no be the money wey you dey give them. Good night. Na person friend bin dey tell person say him teeth dey smell. So be say na my wife come dey tell me say my teeth dey smell, so my own don finish. Say my body dey smell. Ah! True dey wetin this woman talk o. Yeah, this woman, he tell egbe me come. Tell me my life history. True dey this matter o. I have to be changing gradually. I know say I no fit change once. No man, like, see wetin I just dey do. Wetin I just vex put this evening wey that girl just call my name. Easy. Me, wey hair don comot for him head finish. If my mate or monkey teeth no dey enter am again. Na that small pikin wey be say if I were quick born my pikin age mate, you call my name. Easy. I have to think about my life. No wahala. I'll see what I can do. I feel relaxed. No problem.